Nah, yang pertama kita lihat telapak kaki, ya, telapak kaki biar mudah untuk pemula, misalnya bagi ibu-ibu di rumah atau bapak yang di rumah ketika anak kita sedang sakit. Nah, kita bisa cara pemijatan ditekan saja dulu. Ya, kita tekan seperti ini, atau capek Ustadz, nah kita borong aja semuanya, tuh. Nah, kita ambil semuanya seperti ini. Mana yang mudah? Jadi bisa dengan cara ditekan seperti ini. Berapa kali? Ya kira-kira saja. Nah, kita tidak usah pusing dengan hitungan. Yang pasti membuat rileks. Nah, yang berikutnya kita ambil di sini. Nah, ini sahabat sehat Nabawi. Jadi kita putar seperti ini, terus sampai ke atas. Saya memutar. Nah, nih. Atau kalau sulit sahabat sehat Nabawi, nah kita ambil seperti ini. Nah, ini jadi bisa mengatasi seperti peregangan atau flu pada anak atau batuk pada anak, ya. Nah, jadi kita ambil, ini kita bagi. Kalau ini adalah tulang tengahnya, ini kanan kiri kita ambil. Jadi dia juga bisa diputar seperti ini. Nah, sahabat sehat Nabawi, jadi silahkan dengan cara yang kita ringan. Nah, terutama di sela dengan habat care dan zaitun. Nah, kita lakukan pemijatan sama. Jadi biar kena semuanya. Nah, terutama di sekitar mata kaki. Ini kalau bisa kita tekan seperti ini, kita bagi menjadi 6 titik. Ya. Nah, ini juga sama, kita bagi menjadi 6 titik. Nah, baru kita putar. Ya. Atau kita gosok. Ini ke atas. Ini sama terus, tapi hati-hati, jangan lupa nanti pada saat kita menyentuh megang tangan anak kita, ya langsung memegang mata, nanti nyeri. Karena habat care salah satunya di dalamnya juga ada mentol kristal, jadi tetap harus kebersihan dijaga. Ya, jadi kita bisa lakukan pemijatan seperti ini terus sampai sekitar nih. Kita yang sulit tidur karena flu, ya karena batuk, nanti dengan kita ambil di sini, dia akan nyenyak tidur insya Allah. Ya, jadi sahabat saya Nabawi. Nah, terus mana lagi? Nah, ini titiknya di sela-sela mata.
Kita pelan-pelan, kita sentuh anak kita, sebaiknya adalah orang tuanya yang menyentuh, karena sentuhan orang tua kepada anak jauh lebih cepat Allah berikan kesembuhan. Ya, terus kita ambil dari sini. Nah, 1, 2. Nah, tadi tips jangan lupa untuk membersihkan kotoran pada hidungnya, selain pada hidungnya. Nah, ini diputar seperti ini sahabat sehat nabawi. Nih. Dikeluarkan seperti ini. Nah, ini juga bisa untuk mengatasi sinusitis. Ya, jadi kita pencet, kita putar. Nah, sambil kita ambil di tulang hidung.